Ormanın içinde minik, pofuduk bir koala yaşardı. Adı Dodo'ydu ama herkes ona veteriner Dodo derdi. Çünkü Dodo hasta olan her hayvana şefkatle yaklaşır, kalpten iyileştirirdi. Bir gün sevimli sincap Fifi ayağını incitmiş halde geldi. Koşamıyorum artık, belki hiç eskisi gibi olmayacak dedi üzgünce. Dodo hemen onu muayene etti. Bandajları, bitki çayları, dinlendirici sözleriyle Fifi'yi rahatlattı. Ama asıl iyileştiren şey Dodo'nun inancıydı. Fifi, güçlü olmak sadece koşmak değil, ayağa kalkmaya cesaret etmektir. Birkaç gün sonra Fifi tekrar zıplamaya başladığında orman neşe içinde alkışladı. Dodo gülümsedi ve şöyle dedi: "Bir veteriner sadece bedenleri değil, kalpleri de iyileştirir." Peki sen bir hayvana hiç yardım ettin mi? Yorumlara yaz. Cuculen TV'yi takip et, videoyu beğen, arkadaşlarınla paylaş. Çünkü biz burada sevgiyle iyileştiriyoruz.